Mejuah-juah senina Moria si kelengi Tuhan, i bas berngi enda sibenaken ka kebaktin Morianta, amin pe negaranta sangana mewabah virus COVID-19, la erbahansa kurang semangatta muji Tuhan. E maka sibenaken kebaktin Morianta berngi enda, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 202, ayat 1 ras 5. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas berngi enda kami kerina Moriandu reh ka ngadap ku lebe-lebendu, Tuhan. Malem ate kami i bas pengarak-ngarakndu, banci denga kami mpermuliaken Kam arah kebaktin enda, amin pe kami la pulung, amin pe kami muji Kam arah rumah kami masing-masing, tek kami keleng atendu la erleka bas kami. E maka i bas berngi enda, Tuhan, ate kami ngorati sada bagin i bas katandu, e maka mindo kami, gelah Kamlah si ngelayasi kerina perjumpan kami berngi enda, ngerana Kam man kami perpulungenndu arah kemahenndu pendeta kami. Gelahna katandu si begiken kami pe berngi enda jadi pergegeh man kami kerina anak-anakndu, guna ngasup tetap ndalani kondisi kegeluhen enda sentudu ras peraten Tuhan, alu tetap erkiniteken man bandu. Bujur Tuhan, enda pertoton kami, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Sope denga sibegiken renungen i bas pendetanta, e makana mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 233, ayat 1 ras 3. Moria si nikelengi Tuhan, mari siperdiateken bas Pustaka Si Badianta, si jadi renungen man banta i bas paksa enda, rikutken si enggo iaturken Moria Pusat, tertulis i bas Jeremia 27 ayat 9 seh 10. Mari siperdiateken i bas pustakanta masing-masing, kuogeken teks enda, bagenda me kata Dibata si tertulis. Ola ibegiken nabi-nabindu ntah kalak si ngataken maka ietehna wari si pepagi. Subuk e arah nipi, ntah alu ngelebuh begu-begu kalak mate, ntah alu ertendung, si ngataken maka ola kam nggit talu i teruh raja Babilon. Itipuna nge kam, dingen ibahanna kam iangkut ndauh i bas negerindu nari. Kupelawes me kam dingen ikernepken me kam. Terjeng jenda si jadi renungenta. Mejuah-juah man banta kerina, secara khusus kam Moria si kelengi kami. Shalom. Shalom. Ya, tetap masih dalam edisi di rumah saja, dalam rangka menjaga kesehatan bersama. Tapi ras-ras kita dibekali i bas kata Dibata, i bas wari si sendah, jadi renungenta i bas Jeremia 27 ayat 9 seh 10, alu tema "Metengetlah kerna kuasa gelap", ras biasa pe enda igelari dengan okultisme. Ras tentuna renungen enda enggo megati sicakapken, tentuna tetap enda jadi modalta lako banci memagari diri arah tawaren-tawaren i bas praktek-praktek okultisme. Sitik lebe ituriken kami kerna keadaan i bas Jeremia 27, i ja tupung si e bangsa Israel, secara khusus Juda, enda sangana itaban i Babilon. Seh maka Raja Nebukadnesar sebagai pemimpin Babilon pada waktu itu melakukan mungkin saja penekanan-penekanan man bangsa Israel. Jadi, dalam keadaan si bagenda rupa, lit tawaren-tawaren i bas nabi palsu nari, lako ngajuk bangsa Israel nilah i bas Dibata nari, secara khusus berkaitan ras nungkun guru-guru pertendung, bage pe berkaitan ras penafsiran mimpi, ras ikataken ndai i bas Jeremia 27, enda berkaitan ras nungkun nandangi begu si enggo mate. Jadi enda me si igelari okultisme. Dengan tujuan gelahna terbebas dari tekanen si terjadi i bas paksa si e. Dalam rangka sada e me Dibata ngerana man Jeremia. Jadi Dibata ngerana man Jeremia, segelahna Jeremia tetap banci konsisten erpengendes nandangi Tuhan. E ia si pemena. Si peduaken, di samping man Jeremia, ternyata Tuhan memberikan tugas man Jeremia guna menegasken man bangsa Israel si sangana itaban i Babilon enda, segelahna bangsa Israel pe la tergoda dengan pekerjaan nabi-nabi palsu. Lit je nabi-nabi palsu si erbahansa bangsa Israel enda sirang ras Dibata, menduakan Tuhan, bage me i bas renungenta. E maka ipersingeti Dibata man Jeremia, segelahna Jeremia mpeseh man bangsa Israel, segelahna tetap mengandalken Tuhan i bas masa-masa pembuangen pe. Sebab di balik rawa Dibata i bas pembuangen, lit i je kekelengen Tuhan dalam rangka membentuk kesetiaan, membentuk karakter bangsa Israel menjadi bangsa pilihen Tuhan. E maka, adi sipepayo i bas teks si deban, Jeremia 29, adina ayat 5, ayat 6, i jenda situhuna enggo ipadanken Dibata man bangsa Israel, i bas pembuangen e pe, nikmatilah dalam masa pembuangen, pajekken rumahndu, dahi jumandu, perani ulihndu erjuma, bangun rumahndu, erjabu kam, pejabukenlah. Jadi, enda dalam bentuk bahwa Tuhan ersura-sura membentuk bangsa Israel menjadi bangsa si setia man Tuhan dalam rangka ncidahken belinna kuasa Tuhan, seh maka i bas pembuangen pe Allah hadir guna nampati bangsa Israel enda. Jadi em tujun kal situhuna. E maka isusupi nabi-nabi palsu, ntah sape guru-guru perguak, gelahna bangsa Israel dengan alasan ketertekanan, dengan alasan pembuangan, dengan alasan kekerasan Raja Nebukadnesar, enda sungkun guru pertendung. Ngerana kam ras begu-begu kalak si enggo mate, enda me tawaren untuk menduaken Tuhan i bas pembuangen Babilon. Tapi konteksta genduari tentuna berbeda. Adina bangsa Israel ndatken ketertekanen i bas pemerintahen Nebukadnesar nari tupung sanga si e, tentuna konteksta genduari mungkin berbeda-beda. Jadi, sebelum kita masuk ku bas konteks kita, aku kuturiken lebe erti okultisme. Okultisme berasal dari kata okult, ya, ntah sape okultus, berasal dari kata okultus, enda ertina tersembunyi, ntah sape rahasia, gaib, ataupun gelap, ataupun kegelapan. Enda me erti okultisme. Jadi, adina i bas Perjanjian Lama, iertiken okultisme adalah segala sesuatu yang berhubungan dengan roh iblis ataupun kuasa kegelapan. Em erti okultisme. Jadi, ngerana kita kerna praktek-praktek okultisme genduari enda, i bas perjalanan kehidupenta, melala kal peluangta lako terlibat i bas okultisme. Mungkin saja erkiteken ersura-sura naik jabaten. Banci saja kita memanfaatken kuasa kegelapan. Mungkin saja erkite-kiteken pendahin, saingan. Saingan pendahin, saingan i bas pencarin. Ras adina la ku salah, adina kita kalak Karo, megati kal terjadi praktek okultisme paling tinggi erkiteken pinakit, ya. Tawaren i bas praktek okultisme erkiteken lit pinakit i tengah-tengah jabu. Enda megati lit tawaren-tawaren, segelahna kita menduaken Tuhan. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, maka PA-nta i bas wari si sendah, labo teh kami, ntah sa kita pernah ndatken tawaren dalam rangka, ya, labo dalih. Ya, Tuhan ah pe tehna nge. Jadi adina ertambar nge ku guru si basa labo dalih. Adina menurut renungenta i bas wari sendah, e enggo praktek okultisme. Jadi labo kami memvonis bahwa kam pernah ikut terlibat i bas praktek okultisme enda, tapi mungkin saja lit tawaren man banta. Si adina sioge bimbingenta, ternyata tawaren-tawaren zaman genduari enda berbeda dengan praktek-praktek okultisme ndube. Adina genduari rikutken bimbingenta ras bage me pe iarahken kita, maka arah perkembangan zaman, media sosial, Ini lit kang tawaren-tawaren praktek okultisme. Coba dagena kam rukur, apai kam Moria si pernah, ya, ersura-sura lako banci meramal, ntahsa meramal nasib, ntahsa meramal gerak, kai gelarna enda, retak tan. Iya, jadi adina bas medsos zodiak bintang-bintang enda nina. E pe aku pikir praktek okultisme. Jadi landasan teologisna situhuna jelas kal. Ketika kita tek nandangi praktek-praktek okultisme, jadi i je kita sedang menduakan Tuhan. Sedang menduakan Tuhan. E maka, Moria si nikelengi Tuhan, ate kami i bas PA-nta bas wari si sendah enda, maka kita sebagai anak-anak Tuhan, sada kal ngenca harus sicidahken bahwa kita tek nandangi kuasa Tuhan. Kuasa Tuhan di atas kuasa yang ada di dunia ini. Hati-hati kal kita bahwa kuasa Tuhan me si belinna. Enda harus siaminken i bas pusuhta. Rencana Tuhan nandangi geluhta tentuna sangat-sangat baik. Roma 8 ayat 28 enda banci sigejapken. Ulanai lit sianggap perukuren-perukuren ntahsa pe gambaren-gambaren si igambarken doni enda erbahansa kita banci menduakan Tuhan. Makana arah PA Morianta i bas wari si sendah enda ipersingeti kita segelahna Moria super metenget. Sangat-sangat super metenget lako banci berhati-hati gelahna ula kita terjerumus i bas kuasa kegelapen. Jadi, kentahsa e tawaren kebayaken, kentahsa e tawaren kecantiken. Moria dah kam perlu ka kal man bana kecantiken. Jadi hati-hati. Ntahsa e tawaren i bas, ya, pekerjaan dan sebagainya. Jadi, bagem kuakap penjelasen kami kerna renungenta metenget, ya, metenget kerna kuasa gelap, makana Moria iarapken kal jadi tiang doa i tengah-tengah jabu, segelahna babai jabu erpengendes, erpengarapen man Tuhan saja. Jadi, enda kuakap si banci jelasken kami, bengket kita kari ku bas diskusi, ibabai diakenta, banci denga kari lebih mbages si bahas kerna penjelasen PA-nta wari enda. Bujur. Bujur Pendeta, i bas penjelasenndu kerna renungen berngi enda. Ya. Jadi, kerna okultisme si masuk ku medsos nindu ndai, kai nge enda deba bentukna okultisme bas medsos enda? Mungkin kami Moria enda pe dahkam aktif kal bas medsos. Banci kari tanpa isadari kami, kami enggo masuk ku bas okultisme. Makana perlu kuakap penjelasen bas kam nari, kai-kai saja nge bentukna. Weh, weh. Bujur. Bujur, bujur. Memang real kal penungkunenndu, Bi. Iya. Jadi, i bas penjelasen ndai memang enggo kujelasken piga-piga. Iya. Tapi enda kujelasken ka tole contoh-contoh lah ya. Jadi, lit piga-piga idah kami si praktek-praktek okul i bas medsos. Si pemena, e me ramalen nasib. Iya. Jadi, ramalen nasib, tempa-tempa lit si oleh usaha kita, ntah sape oleh gerak-gerik kita, enggo iteh nasibta. Jadi, lit ka pe ikataken i jenda astrologi. Enda pe, astrologi pe termasuk ka nge enda ku bas praktek okultisme. Enda pe berkaitan ras nasib ndai, ntah sa berkaitan ras, ya, Bulan enda bagenda, bulan enda bagenda. Enda enggo termasuk okultisme. Si peduaken e me ramalen. Ramalen enda pe mbue. Iya. Ramalen wajah. Jadi wajah bagenda, bagenda ka hasilna nina. Jadi ramalen jari. Jari enda pe lit ka, misalna, apai gedangen, jari tengah, Iya. Jari telunjuk, uga, enda pe kuakap praktek okultisme. Iya. Adina kalak Karo nai, ertaktan nina. Oh, iya. Jadi si genduari enda enggo ka lit mbaca-mbaca jari. Enda ia si peduaken. Si peteluken, zodiak. Zodiak, Gemini, Virgo, Sagittarius nina ndai. Jadi adina tek denga ka kita dengan e, tentuna, ih, enda enggo ka nge kari wari enda zodiakku wari, enda pe tentuna praktek okultisme. Iya, iya. Si peempatken, si banci turiken kami, enda hipnotis. Enda pe ndeher kal ras praktek-praktek okultisme. Jadi ntah sa melala denga si deban mungkin. Melala denga si deban. Jadi, e makana perlu kal kita metenget, hati-hati segelahna, bagi katandu ndai, alu la sadar, iya, enggo terjerumus ku praktek okultisme. Jadi mungkin tah kam idahndu si deban. Sitik, iya, Teku, mengenai ramalen wajah. Wajah nindu ndai. Enda kira-kira, aku pe kurang paham ya. Saja mungkin adina lit penjelasan je, oh, bagenda bentuk wajahndu, bagenda karakterndu. Iya. Bage kira-kira ya. Bage. Jadi mungkin Mori enda, adina si mehuli ikataken man bana, sangat kaken menyenangkan ia mungkin, iya, senang dipuji. Iya, iya, iya. Jadi, adi enggo kali penjelasan bas medsos ah, oh, kam bagenda bentuk wajahndu, kam sangat berbaik hati, iya, sosial, nina. Iya. Jadi, Mori e merasa senang, iya, sehingga ia mempercayai, iya, kai si lit bas medsos ndai. Betul. Sementara, betul, adina menurut penjelasanndu ndai, enda enggo merupakan okultisme. Okultisme, iya. Jadi, ternyata enda adina lit kin kami Moria si enggo menikmati kehidupan bagenda bas medsos, ternyata salah. Salah. Iya, iya. Nah, jadi landasannya, iya, labo ka bentuk wajah menentukan masa depan kita. Iya. Nah, labo ka bentuk igung menentukan masa depan kita, itu adalah landasan teologisna. Bage kin ya. Iya. Jadi, hidup mati kita sudah di dalam tangan Tuhan, ma bage. Iya. Parahna, kam kari Moria misalna, erkiteken ramalen wajah ndai, la ka kam setuju dengan calon permenndu. Oh, ini bermasalah ini kan. Ini sangat-sangat bermasalah. Ih, la cocok ras kam nakku ndu ka kari, misalna. Jadi kam enggo praktek okultisme. Tanggal-tanggal lahir, ya. Tanggal-tanggal lahir itu zodiak tadi, ya. Tanggal-tanggal lahir dan sebagainya. Kam melala kang, orang tua erjabu ti anakna. Betul. Sesuaikenna tanggal lahir anakna ras calon permenna ndai. Betul, betul, betul. Iya. Jadi, enda landasan teologisna, semua hari baik. Betul, betul, iya. Jadi, labo ka tanggal 1 ndai si mengaturkan masa depan anak, begitu. Iya, oke, oke. Iya. Iya, iya. Gong, enggo jelas berita, bujur, ya. Bujur, bujur. Jadi, sada nari pertanyaan, Pendeta. Iya. Adilah misalna, lit kami Moria enda si enggo sempat kecanduan. Betul. Bas okultisme enda tanpa isadari selama enda bahwa ternyata salah. Ataupun la kami, ntah lit teman kami si terlibat. Betul. Enda uga nge carana gelah banci terlepas i bas kecanduan enda. Kecanduan okultisme atau kecanduan sarana menuju? Sarana, ya, sarana menuju, ya. Kecanduan sarana menuju okultisme. Okultisme, iya. Mungkin adina bas penungkunen ndai, bimbingen ma medsos, ya. Iya, iya. Oke, jadi, alu la sadari memang labo Moria ngenca, iya, labo Moria ngenca, kadang enggo kecanduan dalam memanfaatken ntah sape adina bas bimbingenta kecanduan ermedsos nina seh makana banci mpeturah persoalen. Nah, jadi bagi katangku usur, maka walaupun tahun enda igelari tahun IT, iya, tapi si perlu kal ipekena-kena e me spiritualitas kita. Nah, jadi, iya, spiritualitas kita harus tetap di atas pengetahuan kita tentang IT. Jadi terkontrol kita. Apakah kita itu sudah ndarat i bas Kata Dibata nari, segelahna tetap banci kinitekenta man Tuhan menerangi perilaku kita ermedsos. E lebe harus lit bas kita bahwa kiniteken kita, pertumbuhen kinitekenta harus tetap di atas i bas pengetahuanta tentang medsos enda, sehingga kinitekenta menguasai medsos. Iya. E ia si pertama. Si peduaken, carana, tentuna Moria harus memiliki time schedule. Time schedule i bas wari-wari, ya. Jadi gelahna ola erkiteken kari ermedsos, kegiatan-kegiatan e lanai teraturken. Iya. Jadi harus lit time schedule-ta. Iya. Mungkin aku kubaca artikel, berolahraga dengan teratur, ini membuat kita lebih berpikiran positif ras mengurangi waktu bermedsos. Nah, gitu. Jadi berolahraga dengan teratur, nikapken jabu, harus kin iisi e kerina. Iya. Adina la kam tersinggung. Kalak si rajin kal ermedsos, enggo me kurang dahinna i rumah, bage me kiranna. Iya. Jadi ola kal erkite-kiteken kecanduan medsos enda turah persoalen, turah perjengilen, bahkan menjerumusken kita ku bas praktek okultisme. Bage kin. Enda dua ateku si kupeseh. Si pemena, e me pagari dengan pertumbuhan spiritual kita. Iya. Si peduaken, aturken jadwal. Iya. Ada time schedule, mungkin tah lit bas bibi banci ka nge. Iya. Iya, sama saja. Aku pe bagena kang pendapatku, Pendeta. Utamakenlah Tuhan lebe, bage. Dengan sendirinya, akibat si utamaken Tuhan, ia akan menerangi cara berpikirta untuk lebih jernih memilih apai si perlu silakoken, apai si lang. Iya, iya, benar. Enda kuakap. Iya, jadi enam. Kenari mungkin. Jadi, senina Moria si kelengi Tuhan, endam penjelasen bas pendetata nari kerna bahan Morianta i bas berngi enda, gelahna jadi perenungen man banta, jenda nari ku lebe, semakin majulah cara berpikirta ras tindakenta i bas bermedsos enda. Bujur. Gundari mari dage sipepulung ka persembahenta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 471. Guna ndungi PA Morianta i bas berngi enda, mari dage sipuji Tuhan, alu ras kita ndende i bas Kitab Ende-enden nomor 86, Tuhan Yesus si Permakan. Siendeken ayat 1, dua kali siendeken. Mari sidungi PA Morianta ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Jadi senina Moria, enggo dung PA-nta i bas berngi enda, meriah ukurta, enggo ka seh Kata Dibata man banta. Jadi mari dage sijaga kesehatenta i bas suasana si bagenda, ras siikutilah anjuren pemerintah, bage pe moderamenta, tetap di rumah saja. Bujur. Bujur.